Lichong. Cara kita seterusnya, mohon majlis mempersilakan Yang Berhormat Dato' John Sigi Anak Tayai diiringi oleh Tuan Rumah Licong turut serta Yang Berhormat Tuan Kennedy Chumpai dan juga Yang Berbahagia Dato' untuk acara kita seterusnya iaitu upacara miring. Majlis mempersilakan. Thank you. Saho sapa ke madah sapa ke nelah. Au bisi. Au tu kangau sida tu Rumah Lichong, kangau sida Dato John Siki, kangau sida YB Chok, au kangau Dato Uggah. Nyadi kita pia laban kita ninga aku ke ngangau aku ke nesau. Nyadi kita datai ngabang, datai masang, datai ngesah, datai ngenyah ke rumah panjai tu ditu. Ooha. Ooha. Nyadi kita pia ne, kita datai ngabang, datai masang, datai nandai, datai makai, ngesah ngenyah kami ke rumah panjai kitu. Anang tubuh murus, tubuh lulus, anang tubuh pia, tubuh saja. Datai kita mai ubat batu mula temu, batu pengeraja, batu pengaya, batu pemandai, batu chanai. Awak ke kami ditu ila ke begerumpu bala mayuh ditu neh, senang bulih utai kami ila neh, ngambika kami lantang ngereja semua pengawa ke ka digaga kami ba rumah panjai enggau seluruh Batang Kemena bisi ditu. Wooha! Wooha! Nyadi kita pia nya laban kami udah mantai ke piring, mantai ke ading, mantai ke tumpi, mantai ke asi, mantai ke ai, mantai ke rendai, mantai ke salai. Nyadi mai meh kita ubat ke mali ubat mula baru temu ubat batu gayu, batu panjat pandai, batu charai. Awak ke kami tu ila pandai magang-magang kami tu landik kami tu ila. Andai biak ke kedudi tu ila neh awak sida tu pegari tampak nama tampak rita jelai nama sida tu ila. Sida ke besekula tu ila nya asuh pandai magang awak ke sida tu ngagai menua ngari kami nyadi menteri. Ooha. Ooha. Nyadi tu manuk kena ku miau kena ku nesau kena ku madah kena ku nelah. Ni kita ke ari langit nya nurun kita magang kitu ke sebuah bangkung kita ke ari tasik datai sebuah kapar ngesah ngenyah kami laban mantai ke piring mantai ke ading laban kami tu ka ngintu pengawa besai deka datai enda lama da. Laban peda kita piring ngading tu udah chukup rendai tumpi asi tu udah genap. Nyadi kita anang datai saja atai pia iching perening lebuh maya kami ke pilih ka datai baka Datuk Gak tu ila. Nyadi Datuk tu ila dasuh kami nyadi menteri awak kami tampak nama tampak rita awak ke kami ila senang kami ngereja utai kami batang kena tu ditu ila. Ooha. Ukai seteka nangga nya aja Datuk John Siki tu ila neh suh kami nyadi pegari ila ke semak nyadi kepala menteri duli hari tau datai. Ooha. Pia mega ngagai YB Kendili Choh Pai ukai setekat nyadi YB dasuh kami nyadi menteri. Awak ke kami tubau kami jelalung enggau batang belaga murung te ila neh. Awak ke kami senang bulih pengelantang bulih jalai te ka datai udah sedia udah lama udah lenga-lenga ka dikena tu ila. Ooha. Ooha. Ni kita neh te ila ke nulung kami nulung mandung kami neh betah minyak kami kitu. Awak kitai tu lantang senang bulih pengaya bulih pengereji tu. Bulih utai kitai kaya raja senang lantang nguan menua. Udah meh nya pelaba. Nyadi kitai ke nyadi tuai rumah tu ku madah amai. Tuai rumah tu enda kering, tuai rumah tu enda ulih ngereja utai kediri enti enda sukung rayat. Laban ba Sarindang, ba tu perintah ngagai seluruh kawasan Kubau Jetelong. Nyadi, aku ngari bala ke Biro Wanita Kubau Larung ngagai Dato Bosen Uggah anak Bimong. Satu kitai bisi penyukung PBB. Ke nombor dua kitai bisi pengari PDP. Ke nombor tiga kitai bisi pengari SUPP. Jadi ke nombor empat kitai bunga P216 tu iya nya pengari GPS PRS kitai nya Parti Rakyat Sarawak iya nya tumpu nyadi pengari kitai di Batang Sarawak. Masyarakat yang berbahagia Bapa Pemanca Umek Jeno, Bapa Pemanca Tuni Kule dan baru dilantik Bapa Penghulu kita di kawasan kawasan Takis dan Jelalong Kubau bagi masyarakat kita komuniti Iban. Yang berusaha Penghulu Joshua William untuk datang ke pentas untuk menerima notis pelantikan Ketua Masyarakat Orang Hulu. Yang usaha Penghulu. Lantikan baru kita untuk golongan orang ulu di kawasan Tobau dan Jelalong. Majlis Penyerahan Dana Projek Khas Raja Negeri Sarawak melalui Yang Berhormat Tuan Kennedy Chuk Pelgon oleh Dewan Undangan Negeri N66 Murum. Majlis menjemput Jalan Pulau Asian Committee untuk tampil ke hadapan untuk menerima dana peruntukan projek khas daripada yang.